Okay, hello everyone and welcome back to the channel. Okay, finally, nelitum hedi non abangke Dongkamukam alongsi do yo, kechengsi nungve, mane ladak ne explore dunji ansi vanglo, mane kecheng pen view nanglang kono nanglitum sitame hedi. Lasi pina lo yo, kedam nangji abangke hedi, ula gate lo yo. Lasi nanglangdun non, nanglitum sitame hedi. Okay, finally, adon ri pen nangpar-etlo jo neli hedi. Hala, hala. Adon ri hedi, puang nu pen hedi. Amat lasi non kedam nangji abangke lapu nalo jo. Lapu nalo selfie point do, ya do dak hedi. Dak abangke selfie point. Ya. Selfie point lo, oke. Puta lo ya dei. Do. Pining hedi. Jo. Lata lo. Ajo, ajo ma langtum esen jo. Lapu ta lo dei. Ke hedi, photo chotha jim lo. Kepu abang neli ma kechengsi ajo lo nungve hedi, Dongka along hai. Mane singtum ta apor si tonchen masi langdun aja lo hedi. Jo. Lata dak lam mesen dei. Photo sitame chotha ponpo nelitum sitame hedi. Jo. Dai ni dam pen arjap lo nangpo hedi. Jo. Arleng ke kecheng lang ma, duri hoi lang jo, amat. Lasi nangpaklang ponpo nelitum sitame hedi, nanglangdun ponpo. Hala hedi. Nelitum 2017 pen kemprapet. Lapen nelitum aningkanvang nelitum an. Lapen nelitum Lapen akeng aphai, lapen nangkachetongdun mate jutang apharman apor nangkachipi mate khei aphan. Okay, finally, ladak abang ta hedi, lam mesen jo, photo lahai sitame chothai melo dak hedi, to dak nang explore lo he, amat light avedet ma hedi, la-an memedetlo, anerlo pinang ma hedi, non ajo ma jo, lam mepik an ma jo. Jo, lata lo dei, lata lo selfie point lo, oh, lata, lata lo. Masi nangpaklang ponpo, nanglangdun ponpo dei. Okay, finally, ya, General Karbi Youth Festival, lapu nalo ya dei. Lapu nalo ho kedam nangpo dei. Ya. Amat lasi pulo dam nangpo. Lasi nanglangdun non, non ke light kethon abang, tangtu chechelang bon jo dolang, ini ke dei. Lasi non lapu nalo kedam nangpo dei. Ansi mane logai bomlang, tangte chetchetlang, dolang. Pu abang lam mesen jo, light. Ekdom hedi, turbong turli lo jo. Lasi, nanglangdun non. Ye. Lalo dei. Chalo. Wow, lam mesen jo. Jo, ajo lo dei lake. Yo. Lam mesen jo. Adim hedi. Jo. Hala ajutang mena ne toklap bon ladak hedi. Jo. Sita nangpaklang pon thubompo neli hedi. Okay, finally, non abangke hedi, lapu, ladak abangke hedi isi stage lo jo, ladak lo kekan kedun kebiji hedi. Kayo pini ne kedak meeting do ladak hedi, amat jo. Lahelo jo dei, adim abangke hedi. Jo. Lapu thit tan jo, candle su hedi, kimtet khangjang lo adim hedi. Lam mesen ni jo. Hello stage hedi, lam mesen ni dei, kekim. Jo. Jo. Meeting do masi hedi, halai poster sami dokoklo halai hedi. Lahai lo jo, stage lo labang hedi. Amatsi penap alongsi kecheng pon ladak stage along abang hedi. Amatsi nanglitum sami nanglangdun update ponvoi hedi pusitame hedi. Sitame ilitum chipu un-eji. Lasi ladak, dak sitame ketok do. Jutang lake ilitum khei araje mate khei amumang. Ilitum ajutang jongsi ave pulo tangte, ilitum amumang, ilitum araje sitame avedetpo. Lapen ilitum aphan nangkahumriji abang sitame avedet. Ilitum ha pirthe kekim pen sitame pini keplang kithi mate ingchopik ajoksi pini ilitum, pini arni an tame ilitum ha phisar phusar atum lahai jutang jubat nangpanghopipedet ajoksi ilitum Karbi pu chipulonglo, lasi jutang lake ilitum pangchovek nangpo, lapen hala laso araje, laso amumang ilitum kaike sitame kapaklar korji aphan abangke nangli neli abangphutin si ilitum arpulo pura nanglitum chichini nangpo mate abangphutin sitame ning chibi nangpo. Lapen son thakthak si ejutlang dochot achokche lammet lamchong ta do nangji. Lasi apor apor ahut ilitum lammet lamchong sitame pini kitap ketok, lothui ketok, lahai hu sitame la non dak kachetong an abangke ove kimi lo, lo kacharli abang pu abangke itum si ke-onglo. Lasi lahai hu alam sitame ilitum lothui ketok, kitap ketok sitame nanglitum, ilitum phurkimo ason dopik. Pini arni sitame ilitum along keklang abang jumhek. Ilitum tomo, hako ko tomo sitame non ilitum along pen kanghu dopiklo. Lasi halahai hui atomo phisar phusar along nanglitum humri pen, nanglitum methang methang le laso apor apor ahut lothui mate laso kitap ketok along nanglitum le tok pulo tangte lammet amei atum sitame nanglitum aphan nangdengpi ponpo, nangpachetak pipo. Lasi penang atomo ilitum along do, nanglitum abangphutin sitame lahai sarsar atum along kachingki abangke, kaselet abangke klempedet nangpo alam. Oh, ini ke hedi, jirpo lapen jirpi atum, ini ke ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje hedi, pini kechengsi arni lo ini ke hedi. Ama pini abangke, mane, la-an chengchelang mane hedi, penap pensi rong ketom, penap pensi kechenglang bon, amat nelitum abangke, mane pu nangpaklangdun ajat le he, pu nang ko-an si mane nang survey dun ajat hedi. Lasi mo penap video along le nanglitum sitame thekpon longpo, penap le ako chetong sina. Lasi next le chetong sina, non abang itum kebar bo bujalo hedi, hello ulang itum ta abang hedi. Lasi next le chetong sina hedi, penap video along le hedi.